Hello, happy Sabbath. Tuni-in kal khat sung tawntung i sep i bawlna khempeuh panin i biak Pasian in thupha hong pia in ah, tuni Sabbath ni-in ah Atlanta a om ei Zomipih maw, hoihtaka amau tawh kikhawmkhawm thei in ah, cidam takin ah tuni Sabbath ni zangkhawm thei ding i hih manin ah lungdam mahmah hang. Tu-in ah Sabbath School hun i kipat ma-in ah la dawng nih dawng thum tha ni maw. In a masa in ah a hampha Pasian mite tawh kikholhkhop a cih a masa in sakhawm ni. A hampha Pasian mite tawh kikholhkhop liailiai mah, nop a cin nop e. Hampha Pasian mite tawh kikholhkhop liailiai mah, nop a cin nop e. Mi khempeuh maitai in a om uh nop si ei Pa Pasian, a kipat ziahziah ciang Pa Pasian mite tawh kikholhkhop liailiai mah, nop a cin nop e. A itna in hong lungdamsak, lungkituakin hong omsak, i lungsim sang khatin Topa i phat hi. Hong gumpa kiang lo ngal kei, ka ut zawk nang mun om kei, nuam lua ing kei Pasian innkuanpih hi thei. A hampha Pasian mite tawh kikholhkhop liailiai mah, nop a cin nop e. Hampha Pasian mite tawh kikholhkhop liailiai mah, nop a cin nop e. Mi khempeuh maitai in a om uh nop si ei Pa Pasian, a kipat ziahziah ciang Pa Pasian mite tawh kikholhkhop liailiai mah, nop a cin nop e. Mun khat peuh ah om ta leng, ni le thum bek hi ta leng, Pasian Kha Siangtho in hong ompih lele. Tua sang holimna nuam zaw, koi-ah i mu thei tam maw? Pasian tate kikholhna mah nuam a teng. A hampha Pasian mite tawh kikholhkhop liailiai mah, nop a cin nop e. Hampha Pasian mite tawh kikholhkhop liailiai mah, nop a cin nop e. Mi khempeuh maitai in a om uh nop si ei Pa Pasian, a kipat ziahziah ciang Pa Pasian mite tawh kikholhkhop liailiai mah, nop a cin nop e. Vana i kimuh ciangin, Topa'n hong sap tak ciangin, mi siang khempeuh kongpi tawnin i pai ding. Tokhom gim a itte tawh i na kikholh ding mah teh, tua ni tak ciang nuam taktakin theh mah teh. A hampha Pasian mite tawh kikholhkhop liailiai mah, nop a cin nop e. Hampha Pasian mite tawh kikholhkhop liailiai mah, nop a cin nop e. Mi khempeuh maitai in a om uh nop si ei Pa Pasian, a kipat ziahziah ciang Pa Pasian mite tawh kikholhkhop liailiai mah, nop a cin nop e. Jesu lian bel ta hen cih tawh Topa min phatna nei lai ni. Lam tawntung ah kei hong tonpih hi, hong liah hong dal hi. Tawntung Pasian kei sung nungta hi. A vangliatna tawh kei hong tuam hi, Topa lian bel hi. Tawntung Pasian kei sung nungta hi. Nungta hi, Jesu kei sung nungta hi. Han sung pan Jesu thokik hi. Kumpi tokhom tung a vangliatna tawh kidim, Jesu lian bel ta hen. Ka mawhna khempeuh hong maisak zo, kei hong sawp siang zo. Jesu liamma hangin ka dam zo. Jesu zawngkhalna hangin hau zo, gialtau ngei nawn lo. Deiteng cing khin Jesu hong dim zo. Nungta hi, Jesu kei sung nungta hi. Han sung pan Jesu thokik hi. Kumpi tokhom tung a vangliatna tawh kidim, Jesu lian bel ta hen. Theme song sa ni maw tun. Manpha Sabbath sikul manpha, thusinna hun siangtho, lungdam in kong pai uh Topa, na thute sin dingin. Hong pai un Sabbath sang, thu manpha sinna sang, lungdam in kong pai uh Topa, na thute sin dingin. Lai Siangtho sim in ngaihsun leng, nuntakna lam hong lat. Thuman thutak Jesu thute sinna hun manpha hi. Hong pai un Sabbath sang, thu manpha sinna sang, lungdam in kong pai uh Topa, na thute sin dingin. Itna aw tawh Jesu'n hong sam, ama kiangah pai ding. Jesu lungsim bang nei nading, sinna hun thu manpha sinna sang, lungdam in kong pai uh Topa, na thute sin dingin. Tu-in ah i Sabbath School hun sung Pasian in hong ompih nadingin ah ki-apna nei ni. Ka nuntaknate hong kepsak kong biak uh Topa, nong itnate hangin kal khat sung tawntung ka sep ka bawlna panun nong kithuahpih manin lungdam ung. Tuni in na Sabbath ni siangtho nite nuamtakin nong mansak manin lungdam ung. Sabbath School hun sungah a kipatna a laizang a tawp dong na Kha Siangtho tawh nong ompih ding utin Topa Jesu min siangtho suangin kong ngen uh hi, Topa Pasian aw. Amen. Tu-in ah Sabbath School hun khempeuh Sabbath School makaite kiangah ap ni. Kha le hehpihna tawh tu hun pen tuna Zoom break hun hi na maw? Zoom break tawh kisai a cangno announcement. Hello, happy Sabbath, happy Sabbath. A masa in i biak Pasian in mimal khempeuh thupha hong pia masa hen aw. In khangno naupangte maw, youth te ahi zongin ah, biakinn sunga a om youth khempeuh pen tu laitak a khan kikhen dingin amau a pai laitak uh hi maw. In ah tua lo Zoom sung pana khangnote pen hih teng pan ko ahi thei bangin ah hong break out nungin ah, siamahte in ah tua hong makai in ci ei maw, tua tengah zong Sia Khuppi zong om in ci ei. Lungdam mahmah ei, tua teng hi mai ei le. Den ciangah break out ah join mek ding a om ciangah join a cih pen na na meksak vo maw. Ai ve, tua khat hong gel nung aw, a lem thei ding dan khatin hong hanciam nung ei. Mu nuam hang ei. Ok, tampi tak i mel kimu thei na lungnuam ei, guai a, hehpihna tawh camera a hih thei ding khempeuh in camera zong hih lai vo maw. In Sabbath School hun hi na hiangin ah, i mel i kimu masak ding. Tun Atlanta le Zomi SDA Tulsa i cih pen gamlapi tak hi in maw. A nai in pai leng nai 12 kipai in, tuni Topa in ah hih banga a kimu thei ding, Zoom tungtawn a kikhawmkhawm thei ding hun pha hong pia nak takpi in lungdam ung. Ko khangnote pen Zoom ah hong kihel lo ding uh a, hang hiam cih leh ko ka khangnote uh biakinn ah Sabbath School class tattat a koih zel in ah tua pen amau tuni na nei ding uh maw. Tua pen ko papa uh Pa Piang in ah tuni khangno teng khempeuh na makaih ding, tua lo naupangte pen Zoom break out ding hi in. Tua banah tuni a kihel thei khempeuh lungdam hang. Hih a nuai lamah video a Pa Vum Liante zong, Nu Ning Note zong, Pa Kukte zong, Bawibawi zong a lem thei bangbang video a dawk thei khempeuh maw, a dawksak ni in ah. Khai le lungdam ei le, tu in ah Sabbath School hun a kipan hi in. Hehpihna tawh Sabbath School i pat theih nadingin ah a diakdiakin den ciangin ah hun hong zang ding ahi tei ta zongin ah siapa, sia Pastor Suan Lian Mang in ah hehpihna tawh thungetna hong neihsak lai ve mate. Hun apna nei ni le, Vangliatna le minthanna tawh kidim ko teng biak sang bel Pa Pasian, leitung hunsia hih zahta kawmkalah na tanu na tapate a deuhdeuh in Tulsa Zomi SDA pawlpi le Atlanta Zomi SDA pawlpi kigawm khawmin tuni ko a dingin ah vantung limcing hun hoih mahmah khat nong piakna hangin ah na tungah lungdam thu kong puang masa uh hi. Kong paipih uh mawhna, ka mawhna ka khialhna khempeuh hong maisak inla, siangtho namtui biakpiakna in ah hong sansak ta in. Tua ka neih ding uh, ka kikup ding uh nangma i kha ankuang ahi Sabbath School lesson te ka umkhopna uh ah hong makaih ding na nasempa, na tapa Sia Kim Pu mahmah a kam a mukte a kipan a genkhiatna khempeuh nangman sathau nilh inla, na Kha Siangtho kammalte ko a za ngai mi a dingin ah gilvah takin ne thei in, ko bekin ah tang hi loin ah midangte i khuavak muhna, midangte a dingin ah khuavak a tangkhia ka suahsawnsak theih dong uh, a neksiam, a pomsiam ka suah theih nading uh nangmah Zoom tawh combine worship nei ding cih khensatna nei in, tua pen khensat khit bek a Pastor Lian Pau te hopihna, Lungkha in ah Pastor Lian Pau te tawh Zoom tawh combine kan kikhawm thei uh a, Sabbath School hun pen ko lam in la in ah, sun hun bik pen amau nang makaih. Tua dan in ah nuam kisa in ah, ahi zong Zoom cih ciang pen technical, ahi ciang in ah technical difficulty pen om in ah, khat veivei Zoom kitat mawkmawk thei in ah, tua Zoom kitat mawkmawk te zong a bang ci dia a lamdang lo kituah lo, ahi zong nuam a nop, nuam kisa lo mahmah in, Pastor Lian Pau in bangbang ci le niam ci le, tua hi virus te a bei ding bang dah ci le, a ngei ci kha ci le, bang hiam ci le, virus te bei le Zoom hi dan kizang thei lo ding a cihna a gen nopna hi. Ka cih nopna uh ah tu nung in ah Sabbath khat a khat veina Indiana pawlpi tawh combine kan kikhawm thei uh cih tua hong tangko nuam ka hi hi. A nihna tu in ah, Atlanta pawlpite upate na kong na hopih uh a, siapa zong upate na kum in ah, pawlpawlte na kum in ah tua nong san uh hi bangin ah tuni kikhawm khawm thei hi a, tua hangin ah Topa tung lungdam ko a, no Atlanta pawlpite tua zong lungdam kong ko hi. I Topa in ah vankuan ah a puak suk zel, a biakinn Sabbath in ah a puak suk, amah in tua pia siangthosak a, amah in ah a sanctify le a siansak ngiat danin eite thupha piak bangin tuni in ah a lamdang takin Atlanta pawlpi le Tulsa Zomi SDA pawlpi le Topa in ah a lamdang takin thupha pia ngiat ta hen. Hi in ah tu in ah khai le, Pasian kammalte lungngai ni in ah, lesson hun i man khit ciangin ah, hun om lai khempeuh nong uh cih bangbang in ah, lesson ken hong khak ziau ding hi ing a, a man khit ciang. Tua khit ciangin ah hun om lai khempeuh Atlanta in ah nong kalsuanpih toh ding uh, kisam Sabbath School hun a kisam na sak khak uh om zen in uh, tua nang en zong kha va thei ding in ah, tua nong kalsuanpih toh ding uh ci-in ah Jesu min tawh kicial pha hi ni. Khai le tu in ah, tuni tu i kal bup a i et ding i lesson pen An Exciting Way to Get Involved ci-in ah, hih a lawp lunglut huai mapan theihna maw, i lunglut huai mapan theihna ci-in i theihsa mah bangin ah i lesson pen mi khempeuh in, ahih leh a diakdiakin Atlanta diakdiak bang no pen lesson deihtak ma kikum, Indiana khong deihtak ma kikum, Indiana bang nai nih kikum zuzen uh in hampha in, a diakdiak no lai tampi takin a sim zot hi uh cin, ko Tulsa lian bang pen, ka kiphatna uh hi lo kei in, lesson pen ahi ding zah sim lo kei ung in, ahi zongin tuni in ah nasia takin ah i lungngaih khop ding in ah Topa min tawh kicial ni in ah, huhna kong nget ciangin hehpihna tawh Lai Siangtho Zolai a lem manman in huhna kong nget leh Lai Siangtho nong simpih pahpah ding uh cih kicial nuam hi hang. In tu laitakin ah hehpihna tawh, Lai Siangtho a tawi lian, ahih kei leh lesson bu a tawi khat peuhpeuh in ah i kam ngah nong simsak nading uh, Mate 9:37 le 38 nong simsak nading un Jesu min tawh kicial pha hang ei. Hello, hello. Mate 9:37, 38. Tua ahih manin a nungzuite kiangah, an lak ding tampi om napi-in an lak nasem ding mi tawm bek a om hi. Tua ahih manin ama an a la dingin an nei Topa in nasem tampi hong sawl nadingin thu ngen un, a ci hi. Pastor Sia Haupi tungah naktakpi in a lungdam hang les. Tuni in ah i Lai Siangtho kammal, Pasian kammal a diakin ah Topa Jesu kammal hi in ah, an nei Pasian in ah hong sawl nadingin, hong sawl nadingin, therefore pray the Lord of the harvest to send out laborers into his harvest. Nasem, an la ding nasem, an neipa in ah hong sawl nadingin ah thu ngen un, ci-in ah Topa Jesu in ah a thungai mite kiangah gen in. Cihnopna, ei ut in ah tua kipankhia zong hoih. Ahi zong mi khempeuh nasem dingin kiging in, lamkhat pan hih tungtawnin en dih hi leng, mi khempeuh, Lai Siangtho context dang en lo in ah hih tungtawn en dih leng, mi khempeuh nasem dia kiging ding hi a, mi khempeuh kuankhia ding hi a, tua na kiginna pen Pasian in hong zatsak a leh nang pen an la mipa suak ding hi teh. Cihnopna, tu laitak Topa Jesu hun pan tu dong ciangin tu laitakin Topa Jesu na genna ahih leh, an lak ding tam ahi, ante min khin zo ahi, ante pen keu ta in ah, guah hong zu leh a muat ding ahi a, la ding om loin, tua ahih manin tua lak ding pen no thu ah zong ut hong kiging dih ve vua. Kiging leuteh Topa Pasian in, a neipa in an la ding a sawl nadingin thu ngen un, ci hi. Tua hi in ah an lak ding pen Pasian in eite dingah hong gelsak hi napi in, bang hangah en la thei lo, bang hangah en ante kaikhawm lo, i kisap om ding hi. A technique kisam maw, a tactic kisam maw, a kiginna kisam maw, koi teng kisam? Tuni i lesson ah hong hilh sawm uh hi. A diakdiak hih lesson at pen i theihsa mah bangin ah Pastor Mark Finley hi in ah, tuhun laitakin ah Seventh Day Adventist sungah thugen evangelism kici in ah effort bawl, upgraded by the host, effort bawl a khauhpai, a nak genkhia mahmah, Africa gam bangah TMI ci in ah mi khempeuh, member khempeuh pawan kihel, mapang khawm a nasepna tui phum uh pen a teng phial banga tui phum zel uh kum sim a phial dek a hun beisa, a diakdiak tuma kum 3 kum 4 bang minthang pha deuh Rwanda ah khatvei bang pen a tui phum member bupi uh a phum thak khempeuh pen teng khat pha dek zel. Cihnopna, tua pen bang hangin tua dan tui kiphum hiam cih a semkhia ngiat pa in tuni hih lesson hong at hi. I kisap khat om hi. Pasian in an la ding hong deih hi. A hiang ei kiginna a om kei hiam cih tukal sung kikum ding hi hang. Tua hi in i kam ngah tawh kisai gen beh nop, kikum nop a om bangbang, mimalte tung panin ah mi khat in minute 2 ciang kigen thei cih dan in ah ngaihsun ni maw? Hai le, a om vat kei le ken hong zom ning in ah, a kigen ngei ah, a tam sungah thahatna om hi cih paunak zong om kici. Cihnopna, Topa Jesu in note nih le thum na om khop uh leh ci hi. Note khat kia na om uh leh ci masa lo. A hiang Topa Jesu in ah Pasian tawh kiho ding, a Pa tawh kiho ding, Eloi, Eloi, ka Pasian aw, a cih nading mun ahi zong, Abba, ka Pa aw, a cih nading mun ahi zong, tua dan ah a hun tuamtak a lak hun pen, bangci dia singkung nuai khawng, suangpang bel khawng a hun tuam lak hun nei. Tua lo khempeuh, a hunte khempeuh pen mi tawh kithuah, nungzui nei, lawm nei. Tua hi in, tua dan nih le thum na om khop uh leh, keima min suangin note lungsim na kikhat uh leh, na lamdang piang ding hi, cih pen Topa Jesu kamciam hi in ah, eite a piang hiam? Gentehna in tun Topa Jesu hong vaikhak tawh kizui in ah, US a Zomite en le hang in ah, tuma kum 10 val lai ciangciang in ahih leh Zomi SDA pawlpi om lian lo in ah, ahi zong tuma kum 10 kim pan, gentehna Atlanta cih khawng, Guymon cih khawng, Tulsa cih khawng, mi pen inn khawng a kikhawm lengleng in ah, Sawltak sungah, Sawltak a lian 4 sungah hi leh, Judah mite Jesu thokik hi ci a um Judah mite kibawlsia ahih ciangin, Paul uh Kuda in zong mapangin bawlsia cia, a bawlsiat mite tai kawikawi uh in ah, a taina peuhpeuh uh ah, Pasian thu tawh tai mawk uh ahih ciang uh ah, a taina peuhpeuh ah pawlpi pung in ah, a inn peuhpeuh pen biakna kikhopna piang pahpah. Tua dan a Zomite zong USA hong tun ngeingai teh, Atlanta khawng, Guymon khawng, Tulsa khawng, Grand Rapids khawng, a nunung lamte Bowling Green cih khawng ah, Zomite in a munmun ah a omna peuhpeuh ah Seventh Day Adventist doctrine nei ahih ciang a, tua nih le thum kikhawm tua. Tua ciang lam khat pan hih small group dan a Zomite zong USA i nuntakna khat pen, tuni-in a kimuh theihna ciang om ka sa hi. Kha leh pastor pa nui ceucau mawk in comment nop a nei hiam, a bang hiam tua, amah hun pia masa ni, tua khit ciangin ah a dangte zong comment nop om bangbang in ah comment theihna dingin ah, minute 1, minute 2 dan ci ni maw. Thu dang om kei ei, ma na sa lua, a ko ngiat hong gen kha hi ci ei, ci a. A ban a ban a khat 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 a i kikaihkhop ciau ciau hizah i phak theihna. A ei mahmah hong mu phial hiam, hong thei phial hiam ci a thukim lua nui hiauhuau hi ngei. Hong zom to lai o sia. Awle, lungdam ei, a dang om nia comment ding le, ai kei le dot ding, ai kei le kikup ding, i ngaihsut khak Sabbath ni tawh kisai a om kha hia? Comment nop om kei le ken hong kanto sep ding hi ngei. Tua hi in ah ei mihingte pen social being kici in ah khat bek kitolten thei man lua. A yang khat bek tolten lehteh nang Pasian in tua khat bek tolten dingah hong sak ahih leh kingah hi. Gentehna in John the Baptist pen a locust ci in ah hih kauphe le a khuaizu bang tawh nen khuapua teng zawzen. Bang hang hiam cih aman mission nei in ah appointed mission, Pasian in a sawl nasep om hi. Tua lo ngal Pasian in mite khat bek tolten ding a phal lo in ah, a omkhawm ding social being, a omkhawm ding, a luangkhawm ding, tua deih. Tua manin ah den a i gen keu mah bangin Zomite pen tun Bowling Green ahi zong, Battle Creek ahi zongin ah, pawlpi pen a ban a ban a Zomi Seventh Day Adventist upna nei om nak leh pawlpi om hi zo. Bang hang hiam cih leh Seventh Day Adventist ten doctrine, biblical doctrine, Lai Siangtho pan a luang upna nei. Tua ciang Lai Siangtho pan a luang upna a neihte pawl dang a te tawh kigawm thei lo. A zenzen a pawl dangte kiangah kigawm a, pawl dangte kiangah a tuisuak zenzen leh tua Seventh Day mi, tua Seventh Day pa in biblical doctrine a nei lo. Seventh Day bek a min a hi in ah, tuiphum khat, AG khat kiangah kikhawm suak a, kha khawng in ah, tawndian kha khawng in ah a mat khak zenzen leh tua minu, tua mipa pen Seventh Day Adventist na hi lo. Amah nidang a pawl bek na hi in ah, Lai Siangtho doctrine pen ama sung om lo. Tua ciang Lai Siangtho doctrine a nei khempeuh pen US a na tung zong, New Zealand a na tung zong, tun Pastor Pumpau bang New Zealand a tung in, a tung bek hi lo, amah pen pastor va pai ciang a, Zomite nangin pastor na sem hi mai. Tun Pastor Salama bang a inn a ka hawh cil lai sia sem nai lo. Ka hawh leh amah bek, amah zong mu kha lo, a zi bek mu. A inn sungah ka muh khak pen Seven Day te i effort cianga milimte tampi tak mu kha. Cia cia, Pastor Suan Le Mang pen ka muh khak ma, amah a min pen ka sanggampa min Suan Le Mang tawh kibang e cia. A min ka theihsa. A nihna a inn sung ka lut lian leh Seven Day te i effort a, again, doctrine, blip, apocalypse kici deuh pha deuh. Lai Siangtho genkholhna. Tuate na om zia cia hih pen Seven Day sit hi ci ngam kai ve. Tua khit a sawt lo a hihte pen, Atlanta te pen, pawlpi hong pung zetzet, hong pung zetzet tun tun USA bup ah pawlpi a nuam pen lakah pa ding, bang hang hiam cih leh pawlpi a nuam i cih pen khangnote a active leh pawlpi nuam. Pawlpi a nuam cih pen AY khawng pongman kikhopna a om a, khangnote in na pansan tampi a lak leh pawlpi nuam. Pawlpi dam lo i cih pen upate bekbek in, putekte, papite, zineisate bekbek in program khempeuh hong lak leh pawlpi a hat nai lo, a siang lo lo. Khai ci ni a leh, tua leh Sabbath nitak tua ci ni in, Tua hi in tua pen mi khempeuh power-na, small group, AY group, tua dana power-na, Pathfinder group, tua dana power-na a omte pawlpi pen hong pung hi cih khat tua pen i lesson in eite zong hong gen hi a, Zomite zong tetti khat ahi hi a ci nuam hi. Sunday ni ah paito ni. Hehpihna tawh Sunday ni ah ma hong patsak dingin ah, Sia Mang nang tawm hong zopsak dih ve le, Sunday ni a lem thei diam? Ka min khawng. I pawlna neute cih thu maw, thulu. Kipawlna neute cih hi cih hul gen, hong huam gen ziau ning in ah. Hih i kamsangnu bang pen small group no khat pana nasia taka group thum group li kikhen uh a, thu a ngetkhopna pan uh a amah bang Mangmuh hong kipat hi khia hi cih a tangthu ah i theih zel mah tawh. In small group ko bang A, B, C, D donga kigual in ah, ka cingtak kei uh zongin ah, cih dana ma a kipang toto hi in ah. Dina siapa hong gen mah bang mi tam pen Pasian a deih hi in ah, mi tam hong kipatkhiat nading ah meigit tang neu khat a kisap mah bangin ah, pawlpi khat i cin theih nading ah hih kipawlkhopna a neu lai sung bel tha kingah kei e. Nuamsam kei, i guam, i lawm i gual zong ki-eng mah. A zong Topa in ah hampi khat a kuan theih nading ah a neu pan hong patsak mah bangin ah, Pasian pawlpi pen dina siapa hong cih mah bangin ah, limtakin ah na pan kingkengin na ding peuh lehang, pawlpi khangsak, pawlpi tuibuak cih Paul in ah, amah a mukhia, Paul in ah tuibuak hi a cih mah bang Pasian khangsak hi a cih dan in ah, hih kipawlna neu panin ah na khempeuh pen a pi suak thei hi. Thu neu thupi suak thei hi i cih dan khat in ah, hih Pasian nasepna sungah zong hih dan mah in ah paito tiltel a, tua pen hong makaih leh hong kithuahpih den kei pen Pasian hi. Picing pah hi lehang, i thungetna zong tawmzaw, ei le ei kimuanna zong tamzaw, i neu ciang i dipkua, i lungpatau, i lungleng, thungetna zong tamzaw, i picin lohna teng mah in ah Pasian tawh hong kinaisak in ah, deihna teng bang leitungah kicing bang hi leh bel vantung nangawn pai a kul nawn lo ding dan cih dak cih zah khat in ah, ken hong tom hon ning in ah, siapa in hun hong piakna tawh kizui in siapa in ah hong leptuahsak hen o leh a dang teng in ah lungdam ing ei. Lungdam ei le cia. A zom nuam i om kha hia, minute 1. A pongman gen, a gen nop, bangci a pongman ciang a gen nuamte minute 1. A ta a sau gen nuam zero te minute 2 ci dan khat in ah maw, a gen nuam bangbang hehpihna tawh Sunday ni tawh kisai. Ahih kei leh Sabbath ni a gen nuam kha i om leh zong comment ahi zong. Khai le a om kei leh i hun pai ahih manin ah. Tua hi in ah Lai Siangtho hehpihna tawh khat in, Piancil a lian 1, a neu 1 le 2, tua ciang 26, hehpihna tawh hong simsak ve ua. Piancil a lian 1, a neu 1 le 2, tua khit ciang 26. A sim manman hi ziau ei. Piancil a lian 1, a neu 1 pan 2. A kipat cilin Pasian in vantung le leitung a piangsak hi. Leitung in lim le mel nei loin a awng thawlpi ahi hi. Tuipi tung tengah khuamial bikbek a, tua tui tungah Pasian huih a nung hi. Neu 26 ah. 26. Tua ciangin Pasian in eima lim eimah hong sunin mihing bawl ni, tuipi ngasate tung, huihlak vasate tung, ganhingte tung, leitung khempeuh tung, leitunga a bokvakte khempeuh tungah ukna neisak ni a ci hi. Ok. Lungdam ei. Heh, tua laka Lai Siangtho i ngaihsut ciang small group ci khat hong kidawk. Bang koi ci kidawk hiam cih leh, a kipat cilin Pasian in vantung le leitung a piangsak hi. Tua takah piansakna hong om in ah, a nihna ciangah tua Pasian a piansakna sungah Pasian Kha Siangtho in na khempeuh len, cinopna fine tuning cih khawng, ahih kei gravity cih khawng, vacuum cih khawng, a tuamtuam pen order om nai lo, law of physics cih khawng order om nai lo ci a, tua om nai lohna munah Pasian Kha Siangtho, Hebrew ah hi leh Ruah, Ruah Elohim ci-in ah, Pasian Kha Siangtho, Kha Siangtho in na sem. Tua ciah cih tawh a tawm pen tua munah Piancil lian 1 ah Pasian in na piangsak. A nihna Kha Siangtho Pasian in hong na sem. Bang hang hiam cih leh fine tuning na sem nai lo. Bang hang hiam cih leh ni pen in ah ama sep ding power pen nei nai lo ahih ciangin. Bang hang hiam cih leh Pasian i piansaknate in ah ama i order pen ngah nai lo ahih cianga Pasian Kha Siangtho in a na let kei kul. Tua leh a neu 26 ah, let us, let us cih kammal hong zang in ah, let us, let us, bara, bawl ni, bara, bawl ni. Tua kammal hong zang in let us a cihna munah kei kia in ah kiho ding in ah let us ci leng teh dawi lawm nei hong hi ding ci leng maw. Ahi a kei kia in let us ci thei lo. Tua munah Elohim a cihna munah, in the beginning Elohim bara. Tua Pasian in a kipat cilin piangsak hi cihna, tua Pasian a cihna ah Topa Jesu in ka Pasian a cihna munah Eloi ci. Piansakna sungah Lai Siangtho kammal a kipatna penpen ah kipat cilin a cihna Pasian in a cih teh Elohim ci. Elohenu, Elohim, plural, sang naupang khempeuh in thei maw? Plural, nih sang a tungsiah. Tua ciah eite in eima limsun in ah, let us, eima limsun in a bawl ni, Kha Siangtho Pasian tawh, Topa Jesu tawh, Pa Pasian tawh kiho in ah, Pa Pasian in geel ta. Eima lim memel sun in bawl ni a cih teh, Topa Jesu in aw le Pa aw bawl ni ci in ah, Topa Pasian in architect, a design pi, a vai khempeuh kuppih ahi ve. Kha Siangtho Pasian kiangah, Topa Jesu kiangah. Tua ciah Topa Jesu in sem in a bawl pah ziahziah. A bawl pah ziahziah, Topa Jesu a bawl khit cianga order a piak mah pen Kha Siangtho Pasian in ah a let dikdek kul, tua pen Piancil a lian 1 a neu 2 in gen. The Ruach of Elohim. Kha Siangtho Pasian in ah tua van kuampi sunga na khempeuh pen order, fine tuning te khong hong lut nai lo ahih cianga Kha Siangtho Pasian in len hi ci. Tua munah small group, piansakna nangin a small group kimu thei. Hehpihna tawh Hebru a lian 1 a neu 1 le 2 hong sim lai ni. A mu manman in maw? A beisa hunah Pasian in kamsangte zangin i pu i pate tungah a lam tuamtuam tawh tamveipi thu na gen ngei zo hi. Ahi zongin tu hun nunung ciangin leitung vantung na khempeuh a bawl, a zat a tawpna ah na khempeuh a luah dingin a seh a Tapa zangin eite tungah thu hong gen hi. Mangkam ah bang a sim ding hi leng in ah, the express image of God, the unseen, the invisible God. Pa Pasian, Pa Pasian a min zong thei lo hi ve. Tua Pa Pasian pen i a lim a kimu thei lo Pasian i ahihna lian a pua pen Tapa Jesu hi in ah, tua Tapa Jesu in ah Pa Pasian in geelna khempeuh, na khempeuh hong bawl hi ci ahi ve. Tua ciah Hebru sungah na khempeuh pen Pa Pasian in a bawl a geel khempeuh pen Tapa Pasian in hong bawl hi, tua pen Jesu na hi mawk ci a Paul in ah a pianthak khit teh Jesu Pasian ahi lam a theih teh Damascus encounter, Damascus lam a piahtana khat a neih Jesu tawh a kituak khit ciang, aman Jesu pen na khempeuh a sempa ahi lam, the sustainers of everything, na khempeuh a kipkhosak, a kileh a sikpa ahi lam pen Paul in hong na tel ahih cianga Hebrew te kianga laikhak in ah, Jesu na hi mawk ei lawmte aw. Tua ahih manin ah Sabbath buai in hong buai kei unla, vunat buai in hong buai kei unla, a siangtho mite Sabbath ni tawlngak ding om lai ei. Na khempeuh pen Pasian lim a pua tua Tapa Jesu na hi mawk ei, Nazareth khuamipa hi ei, ci in ah Paul in ah deihtaka teci a na pang. Efesa lian 3 a neu 8 le 9 hehpihna tawh a sim. Tua na sesen lungdam nih vei nang tua ciang, tua lo a dang khat hehpihna tawh cial ni ei. Hia Cingkhup i cih pen dimkhek hi le kilawm veo. Lai Siangtho na tawi le dimkhek. Siama dimkhek hi ei. Hong sim o lawm. Hong an niu in la. Bang mun hi paka le? Efesa a lian 3 a neu 8 le 9. Na ready nai kei le ready dang khat sawl ding, den ciang dang khat ding sawl kik veve ding. Ai ve dang na sawl lo le. Aw le, tua le, a sim manman in ci leuleu nei le hehpihna tawh maw. I hun pa mai teh. Judah mite mah bangin Gentile mite in zong a upna uh hangin amah tawh a kipawl thei dingin Pasian in a bawl nading thu Lai Siangtho in na ma theih hi. Tua ahih manin Lai Siangtho in Abraham tungah lungdamna thuthak na ma hilhkholh a, Pasian in leitung mi khempeuh thupha a piak nadingin nangmah hong zang ding hi, na ci hi. Khat veivei Lai Siangtho pen kamlet a lemtang loh ciangah i gen nop kammal khawng dawk lo maw? Ahi zongin ah Efesa sungah pen manifestation hi in maw? Tua Efesa sung i gen pen le a mai-ah tegel i gen pen themkhat hong kidang in, Efesa pen koih phial mai nin, Manglai sim kik leng themkhat ka simsa hi in. Ahi hang Piancil a lian 1 le Hebru tegel ah kilang khin ci mai ni. Tua hi in ka gen nop ah creation a cihna, let us bara, Elohim a kici Pasian, gentehna in Thuhilhkikna lian 6 a neu 4na a sim bang hi lehang, Shema Yisrael, za un Israel te aw, Yahweh Elohim, a kei leh Yahweh Eloheinu, Yahweh Ahad ci ahi ve. Tua ciang tua Elohim i cih pen Pasian khat hi ci napi in, tua Elohim cih kammal sungah Hebrew te lai sungah kician mahmah in, Hebrew laisiamte na gen uh teh khat bek pen Elohim kici thei ngiat lo. Tua hanga Lai Siangtho siamte buai mahmah in, theology a kici cihna munah Pasian, proper theology, Pa Pasian cih a kisin teh, Pa Pasian a om khit, Pa Pasian omna sungah Elohim ci denin kamsangten, Pasian miten lai at den ahih manin hih pen eite lim le mel ci ahih manin cih pen Paul in a na tel luatte tua sungah tua Pasian i gelna proper, Pasian i gelna khempeuh a semkhia Topa Jesu ahi a na tel taktak teh Piancil a lian 1 a neu 2 bang Paul in nuamsa lo ta. Tua ma Judahte limlim in Tothum Pasian cih khawng nemnum deih vet lo amau. Tothum Pasian ci kha leute hong that ding, suangtong deng lum ding. Topa Jesu zong amau singlamteh tua den uh a hang khat pen amah mawhmaisak, Pasian bekin mawhmaisak thei, amah Pasian hi lo a na ci uh. Tua hi cianga Tothum Pasian khawng Mosi te hun lai kigen thei lo. A yang Mosi in tua Tothum Pasian pen a na sinpiah loh hangin Piancil a na sungah a kammal zat pen eite limsunin cih kammal pen na khensuk tangtang. Eloi ci ngei lo, Eloi in piangsak hi ci ngei lo Mosi in. Elohim ci tektek. Tua Elohim mah zong pen Pasian Kha le Pa Pasian le a soul, Paul in a gen Yahshua a cih pa pen, amau teng thum pen Triune God hi cih pen Mosi in a framework pen na gen in Paul in a theology pen hong sin pen Topa Jesu in Pa min, Tapa min, Kha Siangtho min tawh na hi un hong cih pen. Hih Lai Siangtho in tua dana small group pen kipawlkhawm ding a deih. Innkuan khawng, nupa khawng kipawl ngiat ding, na pasal khawng a khelh zel le zong maisak dingin a khelhna a om loh loh dinga gum ding. Na tate khawng pho laklak lo ding, a ginat kei le zong gum dingin a siat kik loh nadinga hih ding. Bang hang hiam cileh innkuan pen ki-it mahmah ding, tua dan a Pasian in deih. Topa Jesu in a nungzuite a kimawh kawk teh nungzuite kawk ngei lo hi. Sabbath ni buh gui zut khawng pen Topa Jesu in zong a deih pen hi lo ahi ve. A yang tua a kawkte i kawkna mindset pen Topa Jesu in nial zaw hi. Tua hi ciang na pastor te khawng, na zite khawng, na tate khawng, na sanggamte khawng hong kisimmawhsak leh gum ding a ci ve Lai Siangtho in. Khai le tua pen thu tuam khat ci ni maw? Tua dan a pai ve Pasian dan maw? A nungzuite a man gum mi nei Topa Jesu in. Hih leitung mite zong a gup tak hi lo. Hong gum hi mai hi ve aw. Nang Topa aw, Roman a lian 10 a neu 13na sungah pen a Lai Siangtho lui sung a kikawpi kik Paul in khatvei hong ki-repeat kik in a tel luat teh, whoever call on the name of Yahweh, whoever call on the name of Yah, kei hing a cipa, Mosi tungah kei hing a cipa a sam khempeuh gupna ngah ding hi cih thuciam lui Lai Siangtho pen Paul in khatvei a tel luat teh hong gen kik ahi ve. Tua ciah Pasian na sap le nang pen Pasian nang gum ding hi ta ngial ahi ve. Bang hang? Amah pen a gum nuampa, guptak lote a gum nuampa cih khat tua pen Sunday ni a kilang mahmah ci ni maw? Tua hi in tua a gum nuampa Pasiante in ah A gum nuam pa, Pa Pasian, Kha Siangtho Pasian, Tapa Pasian in ah tua a ideal a ngaihsutna uh pen gum ding, kikum a gup ding uh. Siatna khat om ding ci pen amau mu khin napi in, tua ahih manin hong sia ding hi in ah, Topa Jesu in, Pa aw, ken si mai ding hi ing. Tua hileh Satan in hong mawhmatna pen hong hih zo nawn lo ding hi. Si taktak leng tua leh kei pen itna nei lo hong ci ngam lai ding hiam? Cih khat ngaihsun pong ni maw. Khai leh Sunday ni tawh kisai comment a om diam, ahih kei leh kup nop ahi zong, tua pen kikhava hak ei ven ci ahi zong, a gen nuam om leh tua gen ni, a om kei leh Monday lamah pai nuam hi hang. Khai leh Monday ah tua hi a leh hehpihna tawh Exodus Paikhiatna a lian 18, a neu 21 pan 25, siamah Jim Khek a om lai a. Hong taisan na ia. Om lai mah ei hua lai ah. Hong sim dih o. Siamah Jim Khek i ci pen kei a dingah ka tanpih lian hi, kei sa nau zawk zen nang Sing unau khawngah, Kawlpi khawngah, Kawlpi ka kah le Kawlpi hong kah, Sing unau ka kah le Sing unau hong paito cih ding mu le sam kei. Ahi zong ko tan khawm ngenge khiu ngei. Hong sim dih o le hehpihna tawh maw. Paikhiatna lian 18, neu 21 pan 25. Tua tham loin mi khempeuh lak panin Pasian a zahtak mi, a muanhuai mi le sumgolh a mudah mi, misiamte na teelkhia ding hi. Tua bang mite pen a tul, a za, a sawmnga, a sawmte tungah a uk dingin na koih ding hi. Mite thu amaute khensak tawntung in. Amaute in thuliante bek nang kiangah hong puak ding uh a, ahi zongin thuneute amau mah in khentawm ding uh hi. Tua hileh nang a dingin baihzaw ding a, amaute in na vandik hong puakpih ding uh hi. Hih bangin hih lecin Pasian in thahatna hong pia ding a, nangmah in nasem paisuak zo ding hi. Tua tham loin hih mite khempeuh zong amau omna lungnuam takin ciah thei ding uh hi, a ci hi. Tua ahih ciangin Moses in a sungpa thu ngai-in ama gen khempeuh ahi hi. Israel mi khempeuh sung panin Moses in mipil misiamte teel a, mite a tul, a za, a sawmnga, a sawmte tungah a ukin, mite lutangin amaute a bawl hi. Hih munah khat veivei ei Zomite zong kisiam lo, kei bang phadeuh zong kisiam, siam phamel lo. En i hih theih khempeuh hih bangin ah mi pen train ding, ahi ding zah train thei zel lo e maw. Tua pen ei bek na hi lo in, a pan pen Mosi dan pian ahi ve, Lai Siangtho tungtawn hi leh. Mosi in zong pen Israel-te numei naupang a vekpi a teng 20 bang a pha ding mite i a piahtana pen aman a lubuk a pawmawk, a sungpa na a na muh cianga pua zo lo, a sungpa i cih pen Lai Siangtho gen dan a bat leh a sianga bel kithei lo. Ahi zong Abraham suan zong hi mai thei dinmun a kigen. Bang ci leh Abraham in ah Sarah a sih cianga Keturah a kici zi nei in ah tapa guk nei in, tua tapa guk lakah a tapate khat pen Midian a kici khat om in, tua Midian a kici i tate pen Midianite zong kici in ah, Islamite cih khawng, Midianite cih khawng a vekvua Abrahamic te hi in, tu lamah Islam te in ah amau a pom mahmah mite hi in ah, Jethro i cih pen Midian te i siampi na hi in, tua amau siampi biakna pen Abraham Pasian na hi kha ding ahih cianga tua pen milim tawh a Pasian phial zong, milim lo tawh i phial zong biakpiakna lui ahi ve. Koici ciang cih pen a thucing en theihna nei lian lo. Ahi hang a tawm pen tua Jethro in ah, siampipa in ah, a makpa Mosi pen hehpih lo mahmah, bang hang hehpih huai sa. Mi pen teng 20 bang pha ding, kei i account mawkmawk pan ci ni maw. Mi pen teng 20 gual bang pha ding. A tawm pen teng 10 pan teng 20 pha ding tite pen i piahtana pen a poimawh a ci khempeuh man phisin mawk. Tua ciang Jethro in ah cian pia lian in hih thei kei ei, bang le thei kei hi dan pen maw. Lem kei in ah mi 10 pawl omsak in ah tua 10 sung panin makai khat koih in la maw. Tua ciang tua 10 teng pen lom 10 a phak teh makaipi khat koih leuleu vo. Tua ciang tua lom 10 a phak leuleu teh a ken 10 teng pen nga ci zaw hi ven mate, 50 uk. Makai khat koih o. tua pen 50 supervisor ci mai o. Tua lo a nuaite pen group leader, ai kei le team leader ci phot o. 10 makaite pen team leader ke group lead. A tungate pen, 50te pen supervisor. A nuai-ah bang hiam cih aman mi nga group lead makai nei. Elder nga nei aman. Tua 50 uk pen pastor ci pak mai ni. A tungate pen 100 ci nin, tua pen local conference ci mai ni. A tungate pen division ai kei le conference, union conference ci di. Ci a, tua danin hih leteh, tua hi leh nang general conference a om mai inla hi leteh, tua in, tua pen piattana a lian lua khempeuh bek nang kiang hong tung ding a, tua nang kiang hong tun teh nang i nuai-ah hong huh mi na teelte, Joshua te tawh ahi zongin, ai kei le a nuai-a na teel dang a zalom ukte ahi zong 50 ukte tawh na kikup nop le kikum inla vaihawm khawm leteh puak nuam ding hi, ci. Tua pen Jethro, Midian siampite i idea hi na, Mosi in zang pah in kum 40 sung kalsuanna tua pen a zat ciangin amah pen kum 120 a phak hi na, a mit tawh lo, a mit siang sitset. Pasian in a nang pen khatvei hong nial in a mipi mai hong maizumsak na hih manin bangbang hi leh Kanaan gam pen hong lutsak dah ning in, hong ihmusak ding hing, mual tungah paito in, Mosi paipih in, sorry, Joshua paipih in ci, Pasian in Mosi hopih. Tua ciah mit tawh lo pipi, mit a teek lo pipi, a teek pian sam hangin thahat lai phial ta mah a, dam laipi mah Pasian in nang tun khawl phot o, hong khawlsak ning ei, ci in a, gal etna mun pan a gal et in khawlsak. Hi nitak a ka lung ngaih nop pen bang om hiam cih leh, ka gen nop pen bang om hiam cih leh, tua small group system a zat theihna munah Mosi pen tawldamna ngah hi, a ci nuam pian hi. Tua bek dom lo, small group system a zat theihna munah Mosi pen kum 120 pha phial le zong a mit dim lo ci ngiat ai ve, Mangkam a. Mang lo, mial lo. Mual Gibo ai a, bang mual hiam a min, a mual zong lot nga nawn khang in a, Israel gam gal et phei thei, mu phei zawzen, dulmin kul lo. Tua dong a thahat lai. Bang hang hiam cih leh amah Pasian in idea piak, pilna piaksa Jethro tungtawn a, mipil mahmah kum 80 sung pilna a sin, lungduaina le architect, leitung pilna tuamtuam a sin pa kiangah advisor pa in a cian a piak pen sawm sawm in khen lel zaw in, nang bekin bil puak ken ci ai ve. Tua hi na pawlpi sung khawngah tua dan a i vaihawm puak khawm theih ciang, upate khawng in a vai tua dan a hawm theih ciang pawlpi pen cidam zaw deuh. Khangnote khawng in a sep ding uh a om teh pawlpi pen cidam. Nupite khawng in a sep ding uh a om teh pawlpi pen cidam. Small group khawng a kikhopna khawng om teh pawlpi pen cidam. Ko bang Tulsa pawlpi pen kamsiatna bel hi sam kei in, Pasian in ong sawl kik nai kei in a, hun beisa small group nei in a, nuamsa mahmah in kum khat khit ciang khat vei zong tu dong nei kik nai lo, tun kum 5 pha ta nei kik zo nai lo. No Atlanta pen na nei na hih man un a, a hampha hi uh teh. Monday ni tawh kisai kei ka gen ding tua teng hi in, kikup beh ding ai kei leh, dot ding ai kei leh, hih pen kimangngilh kha ve aw cih phawksakna ahi zong a om bangbang hehpihna tawh Jesu min tawh kicial hi ni, hong kuppih vo. Hih takah khat, ka thangahna khat maw. Makai khempeuh kicingtak lo. Mosi in bangzah tan kum 80 phial pilna sin ta leh, ama sin khak loh khat a sung pan hilh kiukiau in kipilsak lo in a, aman zong mang pah lel. Tua hi tak cianga i makaite pen a kicing lo ahih lam tel ding in a, en zong huh ding, panpih ding. Tua takteh makaite in zong tua ei idea lo khat hong kihilh khak leh neu e, lian e ci lo in a thu mang thei in a, tua leh na sem khawm thei leng vai veng mahmah ding hi cih khat kei thangahna khat hong hawm sawn suak ing ei, lungdam ing. A dang zong kihong lai hi. Awng sak kei ni ei. Sia Haute, Sia Khente, Tulsa pawl guai, na mel uh, ahih kei leh na aw uh. Sia Mung ta. Deni na mel mu ngel mah veng aw. Koi a kum ding i om vat kei leh tua leh paito nin. Tua hin Pasian in pen siate zong gup ding deih. Pasian in pen pawlpi mite zong gup ding deih. Pasian in pen tate zong gup ding deih. Gum lel ding, sia zaw phial thei, na gup luat leh sia ding. A hiang gup ding kisam. Gum na gup ciang mite nong simmawhsak ding phal lo. A lai zong zong na khangno na kisimmawhsak kei in ci tektek hi ven maw. Tua pen simmawh ding pen Pasian in phal lo. Hi America khawng bully tam mahmah e, sangnau bangte a tate uh amau pattah lo maw bang maw haksatna domdom tawh sanga bully na ngaina. Mite na na simmawh ina, mite na na, ei pau simmawh maimai lo diam le. Simmawh luai ciang a tawpna cia sang kah zo nawn lo cia a nunna a la khangno tampi tak om ahi ve. Tua pen tate gum ding, mi nong voksak le a vote zong vok kik phial ding, tua pen Pasian deih dan ahi ve. Kei bata pian dan hi maw tua pen. Bang cin na tate uh mi voksak lo ding. Na zi na ta uh zong mi voksak lo ding. Mi ko dia zong koih lo ding. Mi na ko le nang gum ding. Inn pan nang tai kik ding. Mi muh lo a tai ding in a hiang mi lak a na zi na ta gum ding, vang pe ding. Tua pen Pasian deih, bang hiam cih leh Topa Jesu zong a nungzuite pen gum mahmah hi ve. An ne le zong a khut uh sawp lo. Topa Jesu in tua pen hoih hi ci lo. A hiang Farisai te na kawk ciang tua khut sawpna pen gupna ahi hiam? Na sung vuah, na khuak sung vuah mawhna tawh kidim in no tua tawh mi kawk na hi ve ua, ci a ve Topa Jesu in. A khut sawp lote tai lo in a, khut sawp lo pen hoih vet lo hi ve taktak a. Lungno zong om ahi ve. Topa Jesu tua na neksuk lel pen piahtana lo hi ve aw. Tua na neksuk pen in mi khat bek siasak in gilnasak, a kei leh sungpaisak thei hi, tua ciang hi. Tua lo i khuak sung i ngaihsutna a dik lo pen in mi i sukkhak ciang tua pen nunna nangin, tawntung nunna nangin en zong kitan thei, amau zong tanlawh thei hi, tua ahih manin a pusuak lauhuai hi ci a Topa Jesu in gen ci nopna. Topa Jesu in pen ka gen nop kei uh bel a tua hi kei zong. A nungzuite gum sa mahmah hi ken maw. Lo lai khawng a pai in a, buh khawng hi gawp in a, a taktak amau hi gawp ahi ve, gil uh kial pen Topa Jesu in an pe lo. A ngimna Topa Jesu in bang ngimna bel thei lo, ken zong thei tuan lo. A hiang lo lai a pai in a, a gil uh kial, naupang hi lopi tua nungzuite, Peter bang Topa Jesu sang uh zaw. Tua ciang naupang om lo. Tua lo, a naupang penpen ding pen John the Beloved, kum 20 val tham. Buhvui min lopi koi tak a zut kul. Tua pen a encikten mu veve, a encikten en ngaungau in, na nungzuite bang hanga Sabbath ni siangthosak lo, bang hanga buhvui zut? Topa Jesu in, no bang hang buhvui zut ci dek suai lo. No Lai Siangtho sim lo na hi ve vua. Na siampite un bang hanga Sabbath ni vun at, bang hanga sisan luangsak? Topa Jesu in tua mah na ci leuleu. Tua cianga gup theihte gum ding, a hiang i gup dan i siam kei luat leh a sawt ciang i gupte pen maw amau khuanzi lai in a Mangkam a advantage in a, tua bel piahtana piang suak sa a nunung ciang maw. Hai leh tua tiang ci phot ni, organize for service. Tuesday, hehpihna tawh Lai Siangtho a lem ding in a kikim cial ni, kikim omna. A kei leh Pauno a mel kidawk pah lian ven maw nu tawh. Pauno Lai Siangtho na tawh hia? Kikim ahi zong Pauno ahi zong lemlem ci ni. Korin masa a lian 12, a neu 22 pan 25 dung sum sim ngekngek le hang in a. Hehpihna tawh khat nong sim thei uh dia. A lemlem peuh hi mai. Pan ci pang na le. Korin masa 12 pan 25. Okay, a thulu pen vekpi in pumpi khat nate. Pumpi pen khat bek hi napi in na a tuamtuam a nei hi. Pumpi in na a tuamtuam tampi a neih hangin pumpi khat bek mah ahi veve mah bangin Khrist zong pumpi na a tuamtuam a nei pumpi khat ahi hi. Judah mi hi a, Gentile mi hi zongin, sila hi a, sila lo i hi zongin, eite minam tuamtuam i hih hangin Kha Siangtho khat bek mah in Jesu pumpi a suak dingin hong tuiphum a, eite khempeuh tungah a hong kipia pen tua a kibang Kha Siangtho khat bek mah ahi hi. Pumpi in na khat bek nei loin nam tampi tak a nei hi. Khe in, kei khut hi lo ka hih manin pumpi tawh ka kizom kei hi a cih mawk hangin pumpi na khat ahihna a bei hi tuan lo hi. Bil in, kei mit hi lo ka hih manin pumpi tawh ka kizom kei hi a cih mawk hangin pumpi na ahihna a bei hi tuan lo hi. Pumpi khempeuh mit suak khin leh bang tawh khua za ding ahi hiam? Pumpi khempeuh bil suak khin leh bang tawh a gimnam thei ding ahi hiam? Ahi zongin tua i neih bang tektekin Pasian in ama deih bangin pumpi na a tuamtuam a hong bawlsak hi. A vekpi in pumpi na nam khat bek hi khin hileh a pumpi ding koi ah om nawn ding ahi hiam? Ahi zongin tua i neih bangin pumpi khat bek om a, na tampi a nei hi. Tua ahih manin mit in khut kiangah nang ka hong kisam kei hi ci thei lo a, lutang in zong khe kiangah nang ka hong kisapna om lo hi ci thei lo hi. Pumpi na a gina lo tawh a kibangte a kimanna lian mahmah zawsop a, pumpi na bangmah gentak lo i sakte pawl limtakin kep kul zawsop hi. I pumpi na hoih i sak khol lohte pen pumpi na hoih i sakte i limet ding a kisap khol loh bang hi loin limkep diak peuh kul zawse hi. Ahi zongin i pumpi na thupi i sak khol lohte limtakin i kep diak ding a kisam, kep diak ding a kisamin i pumpi na a bawlse hi. Tua ahih manin i pumpi nate khat le khat kithutuak lo cih om loin a vekpi in a kilemkim uh hi. Hih munah Paul in zong siangtakin a gen in, pawlpi sung bangah a thahat khat in tua a thahat lo nu hangin, a thahat lo pa hangin a thahatna a kiam a leh a kua sum, pawlpi sum ahi ve. Pawlpi sung khatah cidam mahmah khat pen tua cidam a sak loh, kilawm a sak loh, dan a sak loh minu mipa khat hangin a tha a nem a, biakinn a ut not kei leh a kua sum, pawlpi sum, amah sum. Tua hanga khat veivei gentehna in khe a paipai laitaka gilpi na a sem lo tawh kibang e maw, i zong kimu lo e. Tua ciang gilpi in zong khe i paina paipih thei lo e. A zui bek hi in huh zo mel lo ci ahi zong a tuamtuam kidanna om in, tua kidannate hang khonga khat veivei thanemna hong om mawkmawk thei mihing cih ciang. A hiang tua thanemna hong om suak leh kisum mahmah maw. Mihing cih pen thadah hun zong om thei, lawp loh hun zong om thei. I lawp kei suak tangial level a paipai hi ta. Tua ciang i paipai loh ding bang hang hiam cih leh lenggui en kik le hang in ah, Topa Jesu in lenggui tawh genteh leuleu in ah, tua lenggui pen a gah lo hiang pen kisatkhia hi ve, kisatkhia. Tua leh tuhun bang tawh genteh ding le, cancer tawh genteh ding le, tua member lak panin ah i ci tungah sabawk khat om ding, cancer om leh tua pen hoih lo ahi cia ki-atkhia ding. Tua manin ah pawlpi sung ahi zong a tua atkhiat pen ei nasep pen hi lo. Tulaitak leitungah siavuan om in ah cancer om leh atkhia. A hiang a Topa Jesu in a genna hi leh bel a thanem khat om leh pawlpi pua pai un ci lo ahi ve. Amau cih lian bel, Topa Jesu cih lian bel, a bawhkhiat tawh kisai pen tahum pen kitu kha ding in ah, a hiang a bawhkhiat tawh kisai pen a hun nong tung ding hi. Ken sem ding hing a ci ahi ve. Pa in sem ding hi ci. A hiang Mangmuhna i sim kik ciang a sem lian phiau, tawi lian bel Topa Jesu hi in ah, Pa i sep nop khempeuh, den a Piancilna soi sin sam a pa, Pa i sep ding a vaihawm khempeuh, sep nop khempeuh Topa Jesu in sem. Topa Jesu vantungah a kah a siampi lian nasep sung khempeuh zong Kha Siangtho Pasian pen leitungah hong kipaisakin a langtaka, magnificently, kilangtaka leitungah Pasian in, ahih kei leh Topa Jesu in sawlkik. Parakletos, a huh, vaipuak, ambassador, tangmi, ahih kei leh tana mata hong sem, representative, nang kisapna hong puak dinga Jesu tang hong pai ngiat. Bang hang hiam cih leh Jesu pen biakbuk sungah Pasian tawh nang tatkhiat nadingah na sem lettui a man, literally, lettui a ama kudai in siampi puan silh a, ama kudai in siampi sem ahih cianga Parakletos, a huh pen leitungah a om loh phamawh hi. Tua ahih manin hong pai ding hi ci. Tua ahih ciang tua munah teamwork pen om den. Piancil lai-a pen Pa Pasian in ah Topa Jesu tawh Kha Siangtho tawh kum Satan pen nak lungdam lo, a kikup uh a hiau thei. Amah a kum lakah kihel lo. Decision making kici in ah, amah tua board sungah kihel lo ci a Satan pen a heh suak lua. Tua bekbek tawh amah cancer a ngah ahi ve Satan. Tuni dong ciang tua cancer tawh tun Satan pen a sawt lo a amah pen kihal tum ding. Tua cancer pen tuni dong ciang Satan a dam lo. Hi in ah, cinopna Pasian nasepna sungah teamwork om den. Board sungah board te teamwork nei ding. Pastor in a kikuppih upate, a zi a tate teamwork nei ding cih pen Paul in hong gen ngaungau in, a thanem khat pen pai pahpah ding ci lo. Cancer a om leh a atkhia pa pen Pasian hong atkhiatsak ding, siavuante hi lo. Siavuante, siavuan siampi lian Jesu in a kisap leh Pa Pasian deihna khempeuh aman sem ahih ciang aman atkhia ding hi mawk ahi ve. Tu le kei la man khen ding. Cancer khempeuh a langkhat ah koih ding, kei la ciamteh ding. Cancer lo khempeuh pen a langkhat ah koih ding, tu a ciamteh ding. Bang hang hiam cih leh aman Pa mai-ah, Pa aw, hih in ka min hong sam hi, Pa aw, hih in nang kiang hong sam hi, hong huh in ci hi, ci ahi ve Topa Jesu in. Tua pen tu laitak Topa Jesu nasep. Tua hi in tua mun khempeuh ah small group, Pasian ngiat in small group tawh vaihawm cih. Tua leh Pasian ngiat in na khempeuh pen a hi dimdiam a vaihawm. Pa Pasian in ah a sep ding khempeuh, a tapa in, Pa aw, kei sem ding hing ci den. Pa aw, ken ka sem ding hi. Pa aw, kei ka si ding hi. Pa aw, ken hih ding hing, nang tang pai ding hing. Kha Siangtho Pasian hong pai theih nading Topa Jesu van kah mawk ahih ciang, siampi lian sem mawk ahih ciang a, Topa Jesu leitungah a sempi loh teh, Topa Jesu Pa kiang na ngen ning, Kha Siangtho Pasian hong pai ding hi. Prosopon, mihing hi, hihna nei hi, nunna nei hi, dah thei hi, khasiasak kei un. Ka Pa na khasiasak uh leh na mawhna hong kimaisak thei lai hi. Bang hang hiam cih leh Kha Siangtho in mawh hi teng ci ding hi. Kei nong khasiatsak uh leh, kei tung nong mawh uh leh na mawh hong kimaisak ding hi. Bang hang hiam cih leh Kha Siangtho in Tapa tung na mawh zo hing ci ding hi. Kha Siangtho tung mawh leh kua in nang tungah na mawhna hong phawksak ding hiam ci Topa Jesu in. Kha leh tua hi in ah organized service a cih teh, organized for service a cih teh, pawlpi a om teh, ken an tun Seventh Day Adventist bang, local church ci in ah khuatual pawlpi om, local church nuai-ah company ci in ah leitung bumpa 70,000 bang om ahi ve company. Tua ciang local company te i a nuai-ah, tua company ci pen pawlpi dinmun tung nai lo, sia hire zo nai lo, a khasum deihza cing nai lo, ki-run zo nai lo, local conference sungah church khat a ding zo nai lo, tua pen company. Tua company nuai-ah group ci in ah, tua den ah small group i cih teh, inn khat peuh ah kituah, kimu liailiai, khat in lai no sim, kikumtang, an ne khawm, tua pen group. Tua dan Seventh Day kipai dimdiam in ah group om in, ko bang Tulsa pen group a ka om uh pen kum a kum a pha ahi ve. 2008 pan group a kipan pai toto. Company zong tung man lo, pa church hong puak phei ziau, company hong vaihawm ta nung ci ci conference ten hong pai uh ciang company hi kei uh ci no, church hi uh ci hong ci in church hi pong mawk. Tua hi in leitungah Seventh Day Adventist Church a kici 80,000 val om in ah, gam 200 val om. Tua nuai-ah church khat nuai-ah small group tuamtuam om, group tuamtuam om, company tuamtuam om. Tua tungah local conference om, tua tungah union conference om, general conference om in, general conference pen division 13 a om. Tua dan a leitung tuam ding a Pasian in hih Seventh Day Adventist te pen a cian lai thah bangte, bawlsiat bangte, Lai Siangtho kihal khit ciang a a om lai sunsun a zong vanvante ci ve Topa Jesu in. Tua mawhpuak pen ei tung hong pua hi in ah, tua pen tunin i sep semsem ding, koici mapang ding cih a kisam semsem hi in ah. Khai deh, i nai a cingta kha hiam? Kei a ka nai en thei kei veng in maw? A monitor te, biakinn a om pawl minute bangzah nei lai hia, minute 10 i nei lai hia? A cingcing thei pian hi e, a nih gong lamah hong paipih mai o maw sia, lungdam mahmah e le. Aw le, tua ahih manin ah Wednesday ni a tomin en le hangin ah Wednesday ni Paul in zong pen a paipaina ah, pastor ahih kei leh bishop, tua hun lai-in bishop kici pha deuh in ah bishop koih ahi ve. Timothy bang bishop khat ahi ve. Tua ciang Paul te khong sih khit khong ciang bang le tua Polycarp a kici bang bishop ahi ve. Gentehna-in Roma zong bishop om in ah, Roma bishop pen Polycarp hun lai pen Anicetus a kici bishop tua pa hi in ah, a doctrine uh kibang lo. Roma Anicetus a kici bishop pen in ah biakpiakna pen Judah te kibawlsia kithat ngekngek. 135 kim pan a pen Jerusalem ah Judah mite tenkhuan kipia nawn lo ci kihawlkhia mang. Tua ciang a lawmten pen eite hong kibawlsiat loh nadingin ah Judah te tawh kitelkhialh loh nading ci-in ah Sunday ni zong kikhawm kawmkawm ni ci ahi ve Anicetus in. Sunday sialsial in zong in ah thawhkik ni ci ta ni uh. Tua hi in ah kikhawm leng nop ding hi ci. Tua pen Maltese Apologies Article 67 sungah kisim kik thei maw. Tua ciang a Polycarp pen Ephesus maw Smyrna maw khat a bishop hi in ah, pawlpi upapi pa hi in ah, doctrine pen, Roma doctrine pen lem kei ve aw, lem kei ve aw, Quartodecimanism, ni 14 i cih pen Nisan 14 hi a, Sunday sim hi kei ve aw, piang mahmah kei ve aw, Rome te pen doctrine khial ta hi ci-in ah Polycarp pen bishop pan a, Polycarp bishop i cih pen bangci dia, Paul i bishop a koih kawikawite lakah amah zong a nunung lam ciang tuate i dawl a ngah ci leng maw. Tua in Polycarp pen Roma va pai tiuteu in ah Anicetus a kici Roma bishop tawh kikum in Sunday ni sim pen thawhkik ni cih zawzen pen lem lo hi. Thawhkik ni Topa ni pen a taktak Topa ni i cih pen Lai Siangtho Topa ni om hi. Tua ahih manin hih thawhkik ni le Topa ni kigawm mawkmawk thei lo. Tua ahih manin weekly thawhkik cih pen om thei lo hi. Ute naute aw, ngaihsun pha dih un ci-in ah Roma a va pai leh kithukim zo lo. Tua khit lam pan a Rome te in ah pen Sunday pen hong zang suaksuak ahi ve, thawhkik ni ci ahi ve ua. Tua pen Bishop Anicetus te khawng i makaihna tawh a kipan hi. Cinopna Christian te hun in ah small group om in, tua small group te a omna peuhpeuh ah makai pen hih Paul in zong mi na nei in ah mi na koih kawikawi hi. Tua lo, tua pen Wednesday ni ci ni in ah Thursday ni ah small group dynamics ci-in ah i kam ngah om kik in. Mate a lian 9 neu 37 ah Topa Jesu solution pen tua small group te i hih masak ding pen bang hiam cih leh, the harvest truly is plentiful. Lo zaupi pen gol mahmah hi. Lo zau pen gol mahmah hi. An tam mahmah hi. Then he pointed out to the problem. Tun a piahtana Topa Jesu in hong gen ta. The laborer are few. A kaikhawm ding mi om lo hi. A kaikhawm ding mi tawm hi, ci ahi ve. Topa Jesu in tun tua pen a piahtana pen a kaikhawm ding mi tawm. A thu pen lo ah an tampi om. Tua pen thu hoih. Lo ah an tampi om, leitungah Pasian thuman tangko ding tampi om, tua pen thu hoih. A tangko ding Adventist te pen tun hong tawm in ah i mu dimdiam pian. Tua pen Topa Jesu in tun hong genkholhsak in. Leitungah tangko nading pen kithehtan mang khin, gam 200 le gam 10 val ah Seventh Day om khin, kithehtan khin. Tua tangko dingte pen a bang hangah tawm semsem. Mi tampi tak nungak sawmte bangah ihmu. Mi tampi tak Seventh Day te nungak sawmte bangah ihmu. Tun Topa Jesu in solution khat a piak pen bang hiam cih leh, a thu hoih pen an pen tampi tak om, a problem, a piahtana pen mite ihmu, nungak sawmte bangah ihmu, a sem ding tawm. Topa Jesu in a solution pen bang hiam cih leh, small group bawl unla, Pasian kiangah an kaikhawm ding hong paisak nading thu ngen un ci hi. Tua hi in ah small group te nasep ding Topa Jesu in hong vaikhak pen thu ngen un a ci. In ah Pasian in ah an kaikhawm ding hong sawl theih nadingin thu ngen un. Tua pen Topa Jesu hong sawl hi tuni. I Lai Siangtho kammal ah thunget ding, small group bawl dingin thu ngen ding ci hi. A lantan pan khin, lungdam huai. Kha leh tuni comment, ahih kei leh gen nop a om bangbang, minute 3, minute 4 ciang hong ni. Kei a tua ciang hi na kikup ding a om khak leh tua hong in in. Tua hi kei leh i nai cing ahih manin ah hunte Sabbath School khak nuam i hi. Kicing mahmah le kician mahmah ei, lungdam hang ei. Topa ni vekpi in ah a ne zo kim gilvah takin ah a tai kim dingin ah Kha Siangtho Sabbath thupha hong bualsuk beh ta hen o. Amen. Lungdam peuhmah ei. Tuni in ah Atlanta te le Tulsa Zomi ST te combine Sabbath School ah a kihel pen Zoom panin a kihel, Zoom account pan 40 tawh kilut in ah, tua khit ciangin ah mi tampi tak maitang kimu thei in ah, a langkhat val bel mel kimu lo hi. Mailam ah Zoom a om kik ciangin ah, tua a dangte zong mel kimu zihziah ding hi ci-in ah lamen hi hang. In ah tuni nung deuh ka neihsa uh Indiana tawh ka gen bang un ah Pastor Lian Pau in ah Zoom i neih nuam lua in ah inn lam a khawk kikhop tawh kibang ahih manin, cidam bang ci dia virus te hong bei ding bang dah kik zu nang a cih phial dan mah a. Zoom i neih ngeingai ciangin ah i mel khempeuh i omna kikhat lo, kigamla hi mah leh i mel kimu hi. Tua ahih manin tuni in ah Topa in ah thupha hong pia in ah hih bangin ah mel kimu in Pasian kammal lungngai khawm thei. Topa in mimal kim thupha hong pia hen. Tu in ah tangko ding vat, ko lam pan Pa Piang, Upa Pa na om hia? A om kha hia tangko ding khawng? How do you know? Upa Pa, Pa Piang om hia? In ko ka upa pa uh, Pa Kap pen zong, kei zong a khualzin hi in ah, Pa Kap zong khualzin hi. Tua hang hi, amah zong ut mahmah in ah, mailam ah i neih kik ciang ka upa pa uh Pa Kap zong hong kihel thei ding. Tuni pen amah omna phone line lem lo ahih manin ah hong kihel thei lo, hong suak in ah ko, kei le Pa Piang hi ung, Tulsa panin upa, kei Pa ka min Suan Kim, Kim Pu hi in ah, tua lo ka upa pa uh dang khat pen Pa Kap, tu laitak a zin ka cih pen hi in ah, tua lo Pa Piang ka ci uh, tu zingin a mel kidawk ven, tu laitakin a mel mu lian kei ning, keng in, tua teng ka hi uh a, tua lo Sabbath School Superintendent pen hi takah Pa Khup Pi maw, Dai Khup a kici pen, iPhone a pen hi in ah, in tua lo dang teng zong message zo keng in, a kimu dawh a dawk sun uh teng tua teng cipak ni in ah, tuni in ah Sabbath School a man hi a, hun khakna i neih khit ciangin ah, Tulsa biakinn panin ah moderator te in ah break hong pia in cin, break pen minute, sorry, minute 5 hiam, minute 10 hiam hi in cin, tua pen zun suak khempeuh zun tha ding. Tua khit ciangin ah kikhop sun hunpi lam ah kipai ding hi in, tua pen Atlanta in nong makaih bangbang uh, Sabbath School a kisam na sakte uh nong gawm kik nop uh leh zong nongmau vaihawm bangbang in ah kikalsuang ding a, hih hun khakna i neih khit ciangin ah break hi in ah zun thak kawm le kiho kawmna le kikupna tuamtuam a kisam om le kikupna om ding hi. Tu in ah ko kiang panin ah taltak kong et ciangin ah ka dawh ka muh khak pen Pa Khen Go Khen bek mu veng in, hehpihna tawh Pa Khen Go Khen nang Sabbath School hun khakna thungetna nong nei thei diam? Tua khit ciangin ah Sabbath School a man hi ding hi hang. Thu ngen tawng ei leh. Ka nuntakna hong kem Topa Pasian, nong itna le nong hehpihna hangin tuni in Kimpu tung panin ah kipawlna no tawh nangman nasepna khan ing le kitel takin Lai Siangtho thu hong pulak kheh manin lungdam ung. Ka nuntakna uh a za a ngai tengin nuntakpih le nangmah ngam khatna hisak ta in. Mailam ah hih bang hun nuam hun pha a nong ngah taksak zel ding zong ka hunte hong ap hi ung. Lungdam thu ko in hih hunte nong zawhpih Jesu min suangin hong ko ung Topa Pasian.